sanlaimung rok manai bagui no lama rok no khwlainai nukjaka samung khwlainai rok no rwjak auli rok no kwrwi no michil khwlainai nukjaka samung khwlainai rok ni bisingti rok bo bahai keno tei waisa borno yak rok swimung bulai rok yafari rwmani samung khwlainai commissioner ni thani samung khwlainai lukurok ni borni hima bai no rwjak auli ni lahar rok klikha phasalo CITU ni luaijima bai michil tei deputation rwjakmani regatai 12 ni samung rok bo neira salok swnamnani tei aboni logio bo rangni mani dokri rang rok khwlainani bagui bo sanlaimung bai rwjak auli o michil nokhor jaka placard rok tei aboni logi slogan no bai khwlaino borni michil nokholoi melar mat ni simi paradise omuni simingai aulini dalbida lama rok no berema bai bottola rogo kotorkok michilok ni paimani ulo tei waisa office line ni tongmani stromo commissioner ni samung khwlainai rok ni bwskango phaimanjak phaimani Asalni michilok ni sibino khorang rok kasaka samung khwlainai rok ni rangni mari rok tabo ajora rok bo neujisa sai rang rok rega 12 ni samung neira sal aboni logio bo dogra rang rok khlai samung khwlainai rok no rwjakrani samung khwlainai rok yak rok teiwasa obo haikeno samung rok tonjaknani chani samung khwlainai rok no bo saklai rwjaka sara sinisi dog rang rok khlai rwjaknani hafangni phasingtei musungjaknai rangni mari rok salbrum brum no kwbangai tongma rok nukjagui tongma bai no abo rok no kebangui bo sanlaimung bodolni phasingtei asalo michilokni paithak rok samung motha naikol thairok ni logio bo malai mani nukjaka kaisa bodol no asalni bodologo tongmani CITU ni tangphang somar chakraborty samung khwlainai rok ni bisingti bo naikol thai bwrwi ojamajak panchali bhattacharya no khobui tei kubui ni naikol nai rok Bureau report channel Dinra।